Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja, kali ini saya mau mukbang sederhana lagi ya. Sebelum mulai saya perkenalkan dulu calon penghuni perut saya. Di sini ada nasi ya, penghuni tetap. Ini ada penghuni baru, ada balado terong dan teri 100 biji. Wow. Juga ada lalatnya petek nih ya. Ini ada makaroni pedas. Oke. Langsung saja kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kupas dulu petainya. Oke. Kita coba dulu makaroni pedasnya. Sudah. Mantap. Ya. Mari makan. Mantap. Ini ya guys. Terong barunya lumayan pedas, ada sambal dikit.
Alhamdulillah. Oke, udah habis ya guys ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like dan juga komen ya, dan subscribe ya. Sampai ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.